The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong ZALDY ko. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 4 na kan bulan kang Nobyembre taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, deng iba, Remy, Araneta Mindones, an Maha Salvador kan Bicolanja. Ako man po, ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez, nagpapaabot ng masiram na hapon, mga kababayan na Bicolano i Bicolana. Mga kaaksyon, ang programang inipigatod sa indo kan ako Bicol Partylist, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Tabang Ora Ora Mismo. Mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Live na live man kita sa Facebook page, kan Action Ko Center, Action Ko Online TV. Ako Bicol Partylist, asin sa mismong Facebook page, kan sa tuyang namumutan na kongresista, kan ako Bicol Partylist na nagmamahal sa mga Bicolano, Congressman ZALDY ko. Ayan mga ka-aksyon, partner! Oh. Aranina ang Christmas, 51 dias na sana, mapasko na. Ha? Yes. 51 days na sana? Yes, 51 days to go, Pasko na. Kabilang-bilangin mo, partner. Siyempre, tatagalat ako kang regalo ali sa imo, Ay, Ninong. may problema. Oh, Ninong Takabaga. Oo. Merry Christmas sa imo in advance. Ayan. Saka sa mga kababayan da, Pasko na naman. Pasko Kay na tuli ng sinta ko. araw. O, ayan. Kumusta dyan sa mga malalamig ang Pasko? Dahil ka na dyan kasabay, partner. Ako, partner, maski wara kitang pigapod na Dahil kataning sa una, katubay. kumabot na. Dahil pa, partner, ang importante yaon ang sa tuyang mahal sa buhay. Ikaw daw, partner naman. Actually, everyday is Christmas. Oo. Yan baga dapat, partner. Yes. Ang pagtataonin ayuda ta baga, partner, pero may yaon to everyday here is Christmas. Oo, ang Pasko ay hindi lang naman pag Disyembre. Yan. Dapat Araw-araw araw-araw ay Pasko. nagbibigayan. Yes. Tama, partner! Tama! Ayan, mga tugang, partner! Oh! Kana kaaging simana, partner, nagpasiring kita duman sa
Pandan, Kumadgad, Casillas, Sorsogon. Kasi partner, igwa Anong bigay mo nindo duman? May nagranidig sa tuya partner, nagahagad ning tabang manungod sa problema sa daga. Uy, problemang legal. Yan. Issue partner sa problema sa daga. Kaya partner, syempre, bilang saruyan sa tuyang obheto, sa tuya partner na tulos na inaksyonan. Dahil harayo ito partner, yan so barangay Pandan partner, harayo. Kaya mismong kita, sa barangay hall mismo. Arin. Di ko nailing subyahe, ang nailing ko, barangay hall na kamo mismo. Pag ali ka digdi partner, pas siring duman, it will take siguro mga an hour man. So, ura-arayo din partner, actually, ang problema duman, signal. Kaya partner, sa programa tang sa segment tang tabang legal, nagkasundo partner itong duwang pamilya na may iwal sa daga. Duwang pamilya magkaiwal sa daga. Actually, ining si Mr. and Mrs. Legaspi, yung tag sa diri kang daga partner, na pigu-okupar kay ini yung pamilya Marbella. So, alawig na panahon partner na iyan ang naging tema kan sa indang problema. Wala tuo partner ang pagtataunin atensyon kan sa ibong para mapahali ining sa ibong. Kaya lang partner, sabi ko nga ni, pag ini partner na Legaspi and Marbella, garo pamilya man sa nasinda. Alagad partner, ining Legaspi, abu partner na ipabakal ining daga sa pamilya Marbella. Gurano ang pirang sukol kan daga na napig-istoryahan ka? 12 hektarya. So aron kayan partner kadakula itong Arin daga. Pamilya Legaspi ni. Ining digdi sa side ko partner. Ayan sa imo. Ining kahampang iyo yan ang pamilya Marbella. Good nata, gustong bakalon kang pamilya Marbella. Kaya si partner, sa batas ta, bago mo ipabakal sa iba, dapat partner, kung sisay nag-occupy or kung sisay nakapalibot duman, iyo ang inot mong tatangruan. Ngunyan partner, dahil ay abo man, siguro may bako magayon ang relasyon kay ining Pero may pambayad man ining pamilya Marbella. Good partner. Kaya nga ni baga, sabi lugod ka ning kasi partner, ining daga na ni, sindaan nag-uuma, tinanuman ninda ki mga paroy. Kumbaga sindaan na nag-okupar. Kaya alawig na panahon. Ngunyan partner, ipabakal na kang pamilya Legaspi. gusto na ipabakal kan pamilya Legaspi. Kaya lang, ining pamilya Marbella, abo maghali. Niya ang dumanan sa indang pagkabuhay. Pero may pambakal sinda. Takon sa ida ipapabakal. Iyo partner. Kaya lang nga ni, sabi man kaning Mrs. Legaspi, abo mingiya, na ipabakal niya sa indo. Ta mga marauton ngayon sa indong mga ugali. Sabi ni Mrs. Legaspi. Ngunya, naiipit partner ang barangay official. Actually, sabi nga ni Kapitan Roberto Romero. Pero titulado ining daga na ini. Titulado partner. Sabi ni Kapitan Roberto Romero, haloy minangayayan ma'am na pigbisay digdi sa barangay. Ngunyan. Lawig na panahon. Kaya dakula partner ang pasasalamat ni Kapitan Romero sa programang Tabang Ora Mismo ni Congressman ZALDY sa segment na Tabang Legal. Sa paagi partner kan sa tuyang programa. Sa madaling sabi partner, naayos ang pamilya Legaspi asin Marbella. Anong nangyari? Kunyan partner, syempre, dahil duman sa di kitang pagpapaliwanag, nagkaigwa partner nin kaisipan si Mrs. Legaspi na bago itangro sa iba. Itangro muna sa pamilya Marbella. Yan. Ang apot may pambayad sa pamilya Marbella. Iyan partner, ang tigahalat ko niyan ka pamilya Marbella kung ano singgura ano ang pabakal. Ayan. Sige nga ya. Sa indubi nga ipabakal pero organing antidad. Yes partner, arog kaya ng urulay. Ngunyan, So sa madaling sabi, nakaya, dahil nag-refuse nila, saka ipapabakal sa iba. Okay. Saka itatangro sa iba. Pero partner, yung nga niyan sabi na alawigon na taon na kinimkim kan pamilya Legaspi na bako sa inday ipabakal sa Marbella. So meaning to say partner, sa pag-ilot-ilota, sa pagpaliwanag ta partner, nagkaigwanin kaisipan si Mrs. Legaspi na itangro na sa inda. Actually, mga tugang, pag-abot kaya sa mga problema sa daga, yan ang saro sa mga mayor na problema sa mga barangay, lalo na kung ang mga kagsadiri nagkakaedad na. Ayan. Ay, guwan ni akong aram kan, yan lang sa may parte kan daraga, sa namantaw. Magturugan yan, partner. Nagiriwal, unong sa daga. Maray na sa nga ni partner na, ako, akong daga, akong pagsadiring daga partner, kaya akong kaaway. Kami man partner ni Hermano, baliktad man, may 10 hektarya si Padires. Sabi ko kay Hermano, day ka magpara-problema. Day kita mabanga, sa imo na yan.
Tinao mo na, partner. Sa'yo mo na yan. Matindi Bahala ka talaga. Yan ang Basta tunay niya na ako, pag tugang. nagduman ako, pag taga pa inumun mo na salaman ako ning lumbo, ning buko. Kung anong mga produkto duman sa laog kang daga. Yan. Paminsan-minsan, bakong pero pirmi. Pero sa'yo mo yan, bahala ka na. Yan, partner, ang mga sitwasyon na talagang bako lang siguro Kailan, ni bako partner. mapare-parehasan siguro dahil duwa lang kami magtugang. Kaya madali on sa natako sa nang nagdesisyon na. Buda, Sa mas yan na. nakakaangat ka, partner, sa buhay. Bako man sa nangangaulo nga nakakaangat. Bako man nga ni. Pero igwa ka, partner, na pigsasabi na may mas maray ang buhay mo kumpara kay hermano mo. Nagkataon sana na si daga ni Padire, siya ang duman sa mga manyog. Ang pigpapangarap ko pa anong daga, duman sa may Las Vegas. Ikatala. So gusto mga ko duman. progressive na mga lugar. Gusto ko magkaigwang daga duman. Ipabakal mo na sa natos. Kaya nga, tinawag ko na hermano, nangangarap ako, baka makabakal akong daga duman sa Las Vegas. Duman sa may partner. Pero ang importante, partner, duman, sa mga kababayan niya to na medyo dikitan karaman or nalilibungan, partner, ini sa programa tang Tabang Legal. Ining segment, partner, kang programa ni tang Tabang Ora Mismo. Or naghahanap ako, mas partner, malilinawan ang sa tuwing mga kababayan. Naghahanap ako partner kay daga na ang magiging neighbor ko. So mga sikat sa Facebook, so pinailing ko sa imo sa bago. Talaga, partner. Garon di pisil yan mangyari. Maging kapitbahay ko baga susikat sa Facebook, saraan ito. So mga nagbuburbay libagang. Trixie, pabrikante. Igwa pa, dakul pang iba Pero dyan. partner, if I were you, kung gusto mo ng trangkilong buhay, magrayo-rayo ka muna dyan. Ay, mas tranquilo duman. Habang nagpapayahi ka sa terrace mo, may... Pero permi ka man, may lastro ka man permi kay misis mo. Dato kami na magkakalastro. O syempre, bot di dyan, bungkaras, pag-asikaso kang buhay mo, bakong permi ka na sa nangyay dyan. Gusto mong arog ka to. Gusto mong arog ka to, Kaya partner. tinawag ko na kay hermano sa daga. Kaya yan mga tugang, partner, ang pinaka magayong digdi, partner, kasi so alawig na panahon na burden sa sarong barangay kapitan, na naiiling niya, partner, na ining sa iyang Pero, constituents, nadidipisilan. Aram mo totoo yan, partner. Yung mga daga na yan. Dahil ako, si Padires, at saka si neighbor me, ang pasuwayan sa naninda sukudal, na nakabalyo sa pungkan lang ka. Sukudal? Nagiro, partner, nagiro. Nagkurbada nga ni. Halimbawa, natutumbok. Dapat dyan na magi sukudal. Ay, luminikaw pa siya. Iba man yan ka nagiro na muhon. Ano ang kapitbahay ko, tabi, Busler? Ayan na. Isos, Diyos ko. Yan. Dahil ako makikibanga sa tugang ko sa daga. Sa iya na ito. Diyan ako. Diyan ako sa mga neighbor kong araw. Alam mo, partner, biglang tinakpan ni Lear, tapos pag open, isos. Pero minaling ako nagkakalay-kalay, partner. Pwede na yan. Pwede na yan. Pwede na yan. Arab ka yan. Isard. Okay, mga tugang tabi, saro lang tabi yan sa sitwasyon na problema sa daga na kaipuhan tabi nin solusyon, ning legal advice, nang aning mas masabutan, partner, kan sa tuyang mga kababayan. Yan, partner! Dahil tao garing makontak ko dyan, si Kapitan duman sa anong barangay ini? Barangay Pandan. Actually, duman sa Barangay Pandan, partner, sinasabi ko nga ning sa imo, wala duman na signal ng telepono, internet man connection, maluya, kaya day ang makakaulay. Supposedly, si Barangay Kapitan, makakaulay tangon yan. Alagad, partner! Otruhon ko, difficulties tabi sa signal duman sa nababanggit niya tong barangay. Ayan. Si Kapitan ang Nabunutan tinik. Ayan. Totoo yan, partner. Tapos sabi nga ni Kapitan, ay, salamat nga sa Indo tabi, madam. Salamat tabi kay Congressman ZALDY. Salamat sa Tabang Ora Mismo. Tapos sa kalawig na panahon, partner, taon ang binilang, partner, na dai nagkakaigwanin solusyon or dai nagkakaigwanin kamarayan in duwang pamilya. Pero sa Tabang Ora Mismo, partner, nagkaigwanin maray na relasyon. Very good. Nailing ko, partner, nagkupuan so maglola, tapos partner iniwan na si Mr. Marbella asan si Miss Legaspi, nag-shake hands. Ayon na. Sa samuyang pagbabalik, makakaulay tamanan sa tuyang legal advisor na si Attorney Ramiro Bures para pag-ulayan ang legal na aspeto kan isu sa daga sa Pandan, Castilla, Sorsogon. Yan sa pagbabalik kang Tabang Ora Mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change.
mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat magkabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang, Bong. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman ZALDY ko, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Bicol, Partylist, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Partylist. Ako Bicol. Ako po si Leon Dulba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Partylist, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay ZALDY, Congressman ZALDY ko. Salamat po sa indong kooperasyon na nagtaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kayo.
Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang Ora Ora Mismo. Partner, bultada kita sa tuyang programa. Sige. Yan partner, para malinawan kita sa isyu kan daga duman sa Barangay Pandan, Castillo, Sorsogon. Imbelto nga ni ang pamilya Legaspi asin Marbella. Makakaibaan ta sa ibong na linya kan telepono si Attorney Ramiro Bores Jr. ang sa tuyang legal advisor. Maray na pagkahapon tabi, Attorney. Maray na hapon man tabi sa Indo Remy and Joshua. Masiram na hapon, attorney. Yes po, maray na hapon sa Indo. Ayan, Attorney Tabi, na i-discuss mi kasubago na pag-urulayan mi digdi na kung ano tabi so nangyari duman sa inira ni sa tuyang reklamo manungod sa daga kan pamilya Legaspi. Ngunyan Tabi, Attorney, ano po ang nangyari digdi po Tabi sa kaso kan pamilya Legaspi asin Marbella? Actually, baga Remy, ang pigtatao taman sa na dyan sa Indo, yung man sa nining kumbaga legal advice in general, ang masabi ko sa na dyan, congratulations sa Indo nga duwa sa mga accomplishments nindo sa pagkataon nindo ni na serbisyo dyan sa mga tao na nagrarani sa inyo. Opo. Ako, salamat din tabi sa imo, Attorney Ramiro Bores, kasi hali din po tabi sa imo sa mga lakdang, sa mga idea, kung paano tatabi matatabangan iniong pamilya na naghahagad ning legal advice manungod tabi sa daga. Kaya salamat man tabi sa imo, Attorney Bores. Attorney, anong lay tabi nakakasakop kay ni? Na-discuss ta baga kang inot na ang manungod baga dyan sa pag-aapod ng redemption and preemption, but I will reiterate it again na pag actual na kaso po, data pong pwede yan ang diskutiron. Pero pwede pong madiskuter ta ang manungod sa batas regarding redemption and preemption na na-covered kang sa tuyang civil code. Ito po yan didiskuteron, sabi kumbaga nga sa explanation ko, nasa jurisdiction na yan kang husgado, bawal na pong diskuteron iyan, and may mga council of record baga yan. So, kuhan tang ito yan diber na mag-tao ki actual na legal opinion sa mga abogado kan mga partidos. Opo. At we can give a general perspective sa publiko manood sa redemption and preemption na yaon nga ni sa satuyang civil code. Opo, nababanggit mo tabi ni Attorney na right of redemption. Ano tabi ining pigsasabing right of redemption? Digdi po sa Article 1619, Section 2 ng Civil Code of the Philippines, ang legal redemption po, pigsasabing is the right to be subrogated upon the same terms and conditions stipulated in the contract in the place of one who acquires a thing by purchase or dation in payment or by other transaction whereby ownership is transmitted by onerous title. Sa tuyang lingwahe po, sa Bicol, ang gustong sabihin man lang po kayo iuso diretso baga kisarong tao na pwede niyang bawion ang sarong daga na pinabakal na. Iyo po. So, pwedeng bawion ang daga na pinabakal na? Opo, opo. Gusto sabihin, may mga tao na iguaki diretso na ito walang bisa ang pagpabakal kang daga. Maski nga rin napabakal na yan, dahil sinda, pigtatawan, diretso kang batas. Ang mga yan po, yung pigaapod na owners of adjoining land, yan pong pigaapod ng co-owners, as in tenant kan mga agricultural land. Opo.
Attorney, nababanggit mo tabi ito na pwedeng bawion. So on what grounds tabi na pwedeng bawion ini tabing daga na naipabakal na? Ang mga grounds po kaya na kung hihiling unta digdi sa civil code, as in ito man nasa nag-govern sa mga diretsyo kang mga tenant na covered kang Republic Act 6389, more particularly sa Section 12 tabi ka ito, dahil man kiba kundi sunod pabakal, inaapod da sa batas na vendor, dahil ini pinaisi na kataning ng mga daga, kadsadiri kang kataning ng mga daga, so sa iyang co-owner, kang property, just in case ng property covered kang co-ownership, o da ipinaisi sa tenant kang daga, kung inkaso man ang dagang iyan, dito uma. Sa kaso pong tabi ini tabi, attorney, maiputol ko lang tabi. Kasi pigbabanggit tabi ni ni Mrs. Legaspi na ini daang nag-uukupa tabi, dahil man tigkukonsidera nindang tenants. Umutong ko po, Remy, dahil, sorry dahil yan covered na yan kang kaso, dahil pa pwedeng diskutiron on the air ang specifics po kaya. Arang dala po kayo na, attorney, bago ko lang swapot Sige, na partner. In general, paano may konsidera Yun na lang, na sarong tenant ko yan, ang sarong nag-ookupar na guma? Thank you, Joshua, sa imong hapot. Opo. Ayan, very general lang po, inot, ang tenants relationship po, pwede tang masabing tenant ang sarong tao kung igwasin daki relationship as landowner and tenant. Sa po sa mga ebidensya diyan, iyan na tenant, bago naglaog yan sa property iyan, tigpaisi sukag sa dire sa maglaog na dyan. Nagtatao siya ki arkila, o kaya kahirasan, may kahirasan. Kahirasan. And siguro, pwede bang maging basihan, attorney, so period, so kahaluyan na kan pagtinir kan sarong tenant. Kasi imposible man na day aram kan kag sadiri kung halimbawa mga 5 o 10 taon ka na dyan. Correct. Na nag-uuma. Difficile pong i-presume na tenant ang sarong nag-uukupar kidaga sa period of time sa pwede bagang naaraman man sa na iyan sa dire on a very late period. Tapos, kung dahil mo nagtataon yung kahirasan iyan nag-uuma sa daga, paano mo man masasabing tenant? Yun po, yun talaga. Kasi binanggit digdio ni Mrs. Legaspi na talagang for the long period of time, ida talaga nagtataon yung hiras. Yun. Dahil talaga kay relasyon na tenant sa ka-owner. Correct. Utong ko naman, Remy, kung may apply nindo yan, nasa sa indo po yan, but I am not giving any advice in connection with the live case po yan. May kaso na ni partner? Aren? Ineng? May kaso na? Nagkasuhan na nga ni partner. Kaya nga sa lawig na panahon, kagabatan sa barangay ng mamatayan ni Kapitan. Dahil nga nagarabutan na sa pero kaso. maray na sanang nagdumang ka partner. Yes. Tama so sinabi ni attorney. Nadawa sa paagi mo partner, nagkaigwaning diit na pag-ururon. Yan. Didi naman tabi kita, attorney, ano naman tabi ining preemption? Ano tabi ining manungod sa initabing terminong preemption? Ini naman nabigaakod na preemption, iyon iso diretso kang mga fiksading parties sa sale kang sarong property na pwedeng ugulan ninda ang pagpabakal kaining daga. Siring man ang diretsong iyan,
na itatao man po iyan sa adjoining owner, kang daga o kataning, co-owner, kang daga, and ito man pong pigaapod na tenant kang daga. Opo. Kumbaga, kung sa parties, sa pagpabakal kang daga, sinda po ang priority. Ayan. So, in layman's term, tabi, bago ka umanap, tabi, attorney ngayanin mabakal na ararayo, duman muna sa mga harani or sa sakupan or nagagamit kang Kataning dagang mo presente. or nag-uukupar kang daga. Yan. Tama yan, Remy. Ang mga tao na dapat tataunan ng priority sa pagpabakal kang daga, ito pong ang nag-agricultural land, so tenant. Opo. Kung man na agricultural land yan, so co-owner or kataning na daga. Opo. Ngunit naman po, so kataning kang daga, halimbawa, nagkapira po ang kataning kang daga, ang priority, kung sisi ang may pinakang naputol, partner. Ang priority, kung si sa iso may pinaka... So, kasabay kan linderos. Oo, or So, baka linderos kung mo. si sa iso may kakayahan, partner. Arong masanayan kaya, naputol kita. Halimbawa, ining pigu-ukupar tang ining daga, ngunyan digday sa studio. Opo, attorney, naputol tabi kita. Okay. Opo. So, going back naman sa diskurso ko baga, ang priority, halimbawa, nagkapira ang kataning, itong bigsat bitang pinakang saday na lote na kataning kito. Itong pinakang priority ko. Kung si sa isumay smallest land. Yan. Opo. Yan ang pinakang priority. Opo. Tapos Dayman priority attorney, so kung si isa may kakayahan na magbakal. In the long run, sarok man po iyan sa magiging basis. Magiging basis. Tamaski nga ni ang kataning may saday na loting kataning, alaga na ika man kapasidad na magbakal, ika man mangyayari sa future transaction. Pandua po, igwa lang iyan ki certain kumbaga limitasyon man kung sisay ang mapaisi kang notice na yan sa mga tawong iyan. Ang nakakaad po sa civil code, ang dapat magpaisi kayan, so nagtabakal. Iapot ng vendor. Siya dapat ang magpaisi sa partidos. Opo. Pag-abot naman po sa sa daga na covered kang agrarian na laws, ang right to redemption, ang ma-serve po kang notice in writing, subendi po, so recipient kang magbabagal kang daga. Babasahon ko po sa Section 12, Opo. Kang Republic Act 6389. In case the land holding is sold to third person without knowledge of agricultural lessee, yun po yung mga tenant, the latter shall have the right to redeem the same at reasonable price and consideration, provided that where there are two or more agricultural lessees, each shall be entitled to the said right of redemption only to the extent of the area actually cultivated by him. The right of redemption under this section may be exercised within 180 days from notice in writing, which shall be served by the bindi on all lessees affected and the Department of Agrarian Reform upon the registration of sale, and shall have priority over any other right of redemption. So, iba po pag-abot sa agricultural land, ang notification bakusa na po duman sa mga tenant, pati din po sa Department of Agrarian Reform. Kunyan po, pag-abot sa
notification duman sa Department of Agrarian Reform, igwa po baga kita ki mga opisina kayan dyan sa munisipyo or sa probinsya. Siyempre po, kung ang daga, pinabakan niya sa sarong banwa, halimbawa baga sa Daraga o sa Kamalig, ay ipaparehistro po iyan duman sa municipal office kang Department of Agrarian Reform. Subuot sabihon ka ni, dapat igwa maning notisya hali sa agrarian reform. Dahil po, igwang notisyan, ipapadara duman. Opo. So, Attorney Tabi, paano kung pagparapugulan sa natabi ang sale dahil gusto sa natabing padipisilan? Iyan, sample sa naman. Dyan sa sample mo pong yan na Remy, dahil man yan pwede. In fact, sabi sa batas, ang notification dapat man lang gibuon sa certain period of time. Opo. Okay. So, dahil man po yan pwedeng pagparapugulon sana. Ang nakakagnga ni Digdi Bagas sa Section 12 sa binasa ko, the right of redemption under this section may be exercised within 180 days. 180 days lang po. Opo. Pag nagsubra na dyan, after the notification, di naman po pwede. Dapat may notification muna. Okay? Opo. Pagkatapos ng notification, pagkalapos ki 180 days, tapos na. How about tabi? Right to redemption. Opo. How about tabi, Attorney? Like for example, kung i-ignore tabi ang notification, voided na ba ang right of preemption or redemption tabi? Halimbawa, luminaog na sa 6 months, 7 months. So, basta po nagsubra na yan na 180 days, and natawan ng kinotification ining mga tenant, pati po so opisina kang Department of Agrarian Reform, pigapon po iyan kung covered na iyan, lapse na superior. So sabihin, tapos na superyodo na mag-exercise, so tenant to redeem the property. So malinaw iyan, partner, na arog ka iyan ang difference kang right of redemption and right of preemption. Ito, partner, may dugang kang kahaputan, partner. Okay na, partner. Klarado na. Klarado. Opo. So, Attorney Tabi, last na lang Tabi, Attorney, baka Tabi, igwa ka pa ng mga dugang Tabi na mauot mong ipasabot sa mga kababayan ta na may mga same scenario or same Tabi na mga sitwasyon, arog Tabi kay ning pitutukarta niya na pagkahapon. Ang masabi ko sana, congratulations sa mga effort nindo na natatabangan nindo ang mga nagraranigan sa Indo sa programa tang iyan na tabang legal yan sa tabang ora mismo, and sana ang sakuyang mga dataong legal advice that are really intended for the general public, nakakataw talaga ng guidance sa tuyang publiko. Sinuuturong ko po, mahagad ako ni na dispensasyon na pagkabot po sa actual cases or pending cases, di po ako pwedeng mag-tukar kayan. But certainly, I can give a general advice pagkabos na nagdadangong sa tuyang programang iyan. And of course, uturong ko po na pag ang kaso pending iyan, ang parties must go to the lawyers na sa indang big hire sa Council of Records, as in magduman po sa husgado kung saan ang kasong iyan pending para maraman nila ang status sa kaso. Yun man lang po. Maraming salamat, Tabi Attorney Ramiro Bores Jr. sa imo tabing mga abiso, asin mga dugang na impormasyon manungod Tabi sa pagtutukartang issue para sa tabang legal. Maraming salamat, Tabi Attorney. Okay, salamat Tabi Remy and Joshua. Thank you, Attorney. Alright. Maraming salamat. Mabuhay ka din, Tabi Attorney Bores. So yan, partner. Partner. At least maliwanag itong paliwanag ni Attorney
sa mga siring ka na sitwasyon, mapadabit duman sa redemption at saka Sa preemption. preemption, ibig sabihin, partner, maski pala binakal mo na ang sarong daga, partner, pwede pa yan sa imong bawion. Kung dahil nag-agi sa tamang maninigo proseso. tamang proseso. Correct. Na naaayon sa batas. And ibig sabihin, partner, na nag-uukupar ka kang daga na yan, Considered ininalawig as na panahon, tenant ka na. considered as tenants ka na. Pag And wala, di man partner, na nangangahulugan- recognition Dahil sa man pagsadiri kang nangangahulugan, daga. partner, na dahil ika-tenant or ika-kataning kang daga, tinawang ka mananggad ki first priority, pero kung di ka mandaag kapasidad, Magbakal. di mangyayari. Hindi man mangyayari, partner. Pero ang pinaka-priority, partner, sumay sa dayot na parte kang daga. And dahil may kukonsider na tenant, ang sarong tao, kung dahil man nagpaaram or dahil maray na ururon. Correct. And dahil barangaan, hirirasan. Kaya ang between the owner. bottom line kayan, partner, iagi sa tamang proseso. Yes, okay. Alright, partner, sa tuyang pagbalta may manggagana ning tablet as in cash. Kaya mga ka-aksyon, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora Mismo. Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo din. Dakula na ang sambuyan ko maka na mahiling na kamo magma kamo salamat na ini kulang benepisyo with this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling mas lalo kami maigos mamatawag ko sa tubig na ma-realizar matawan ito lang para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi.
programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Zaldy ko sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Zaldy ko, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Zaldy ko sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang sa muyang pasasalamat kay Zaldy ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang Ora Mismo! Yan! Yan ang energy. Ano nangyari? Ha? Biglang, Galaw. Biglang pumasok sa katawang lupa mo ang enerhiyang dala Ni Ted. Samson. Ang kaluluwa ni Samson. At na Delilah. dating jowa ni Delilah. Hello, si Miss Shaira. Mga ka-aksyon, makasabay tayo niyan partner ang maswerteng tablet winner. Kanakagin niya itong episode siya si... Monica May Napod! Ay na pagkapon, Monica, how are you today? Pakilaw mo, nini! Ilaw mo! Ipasok mo yan! Marinapon po. Taga saan ka, Monica? Taga Dapdap, Ligas. Pirang taon ka na? 19 po. May boyfriend na? Maraon po. Lata! Busy ka sa pag-tiktok? Ano? Taulukunong ka, Monica. Di po kaya ako naga-tiktok, naga-klase man. Kaya ulokon ka. Kumusta man, buhay-buhay? Kung di ka nagtitiktok, ano ang hobby mo? Yan po, naga-K-drama lang po. Oh, K-drama. Yan. Sampol. Tawag ko ka muna yung sitwasyon ni partner. Tayo ni mahilig man sa K-drama. Hindi, partner ako. Alimbawa, mama mo siya. Partner ko. Alimbawa, mama mo siya. Pigbabawalan kanya mag-boyfriend. Alagad may namumutang ka na. Sige, sample. Lights, camera! Monica! Action! Monica! Sisi nagsabi sa'yo mong mag-boyfriend ka na? Mapadaba ko po siya. Ano ang masasabi mo? Ano ang patunay na padaba mo siya? Padaba mo si Ted. Kaya ka daw napakaunon kayan? Ni Ted? Padaba mi po mga kada saro, kaya kakayanon mi po gabos. Anong klaseng pagpadaba yan na pagsasabi mo? Kaya mo daw na pakaunon ang magiging akin nindo? Kakayanon mi po. Kung ngunyan ang daradara mo sa payo mo korona, pag-abot kan panahon, baldi mo da planggana. Halimbawa, kapitbahay mo ako. Tiya, yaon di subata. Ay, yan. Si Sayan. Si Ted. Tadi, ikaw ang bata ka ni. O, pagdidinay ka, yan ang pagsasabi mong padaba ka? Ano? Yan ang nakukuha mo kang kailing mo kang mga drama. Madramaan sa imong buhay. O, Aber. O, ano? Ano ang masasabi mo niyan? Sabihan o sa kuya kung yan ang pagsasabi mong pagpadaba. Hindi ko na para. Okay. Bata maibi na siningit mo so kay Teddy. Ka talaga. Ibig sirip niya nga ni. Bigiling niya. Mahilig ka talaga magiling ng K-drama. Anong paborito po dyan sa K-drama? Paborito po. Yung nailing ko po kang aki pa po ako yung Stairway to Heaven. Stairway to Kanaki Heaven. ka pa. Ngunyan namin yun, ibirang kataw ka na, di sinuibi ka na ngunyan, ano na ang nailing mo? Ngunyan po, dako man po yung tiga-pailing po ngunyan, so... Di mo pa nailing suki drama na ang title, Patikim ng Pinya. Pura ba po? Babae sa ilalim ng tulay. Pura ba? Wara man ka to. Ang lalaking mayong sulot nin ano? So sabi mo? Day, ang babae sa breakwater, day mo pa nailing yan. So sabi mo, partner, pag-iinitan ka, iaralin mo. Day mo pa ito nailing. Napaluwa sa itsura ni Teddy, alikabok sa ilalim ng dagat. Ang luwa sa dulo ng batuta. Partner! Ay!
Fernando po man itong baradila. Pero partner, may sinasabi ka kasubago. Na? Pag-iinitan ka, maiiuba ka. Paano? Sige, reklamo mo, naiinitan ka kang bado mo. Simple man sana ang solusyon. Aram mo sa buhay kang kinaman, dapat adjustable ka pirmi. Dapat you need to adapt. Kung anong sitwasyon. Aram ko niyan, iinitan ka, di ubaon mo. Ano man ang diferensya dyan? Ika naman sa nang nabenepisyaran ka yan. Ako anin, nagpo-problema iba. Grabe nga yung problema sa buhay. Ako nata, dahil pa ngayon kami nagkakauning maluto. Problema ka dahil nagkakaon ka maluto. Di kamuti mo nan, kamuon mo. Batag mo nan kaunon mo. Kaday maluto. Dapat matuto kang mamaluktot kung anong yaon. Kaya na ngayon kaming pangkapi. Hindi ka magkapi. Correct. Magtutong ka na lang ibagas. Sana gabos na tao arog sa imong partner. Arog ako. Pero tama yan. Ako, mga tugang, para sa kaaraman kan gabos, share ko lang sa Indo. Di ako masyadong namumroblema kan mga bagay-bagay na wara sa muya. Halimbawa, ngaya, di nga ako makaduman, tawara nga akong sakayan. Lilakaw ko! Matapagaan ko yung sakayan. Di bisiklita ko kung di ka makaduman. Sabi baga partner, kung ang sarong bagay na dipisilan na, pag-iano na. Nag-uran. Sinugo ako. Masaod nga, magsaod ka ngayon, nag-uran. Di man ako naapiktaran kan uran. Gusto mong sabihin, mauulang ang pagsaod ko dahil sa uran? Ano man ko nag-uran? Dahil mapabadumog ako. Ang importante, masaod ko sa saodon ko. Tama, de. Araw man lang ka ng buhay. Tama, baby girl, tama. Kaya kung niinitan ka, araw mo nang gigibon mo. Tataw na. Magkarigos ka. Nagkarigos na ako, partner. Ikaw talaga. Nagsiyang ulo ka sa tuyang tablet winner. Congratulations! O yan na sa imong tablet winner. Tablet winner lang. Bago mong tablet. Ano ang masasabi mo kay Congressman Zaldy ko? Maraming salamat po, Congressman Zaldy ko, at kay Kong Pido Garbin Jr. po. At sa ako Bicol, siyempre. At sa ako Bicol po, at sa programa na Tabang Ora. Diyan ka sa dap-dap? Opo. Bahala ka na. Ayan. Ano gusto mo? Sa dati sana o bagong Legazpi? Sa bagong Legazpi po. Yan! Yan ang sasabi ko. Pak na pak! Dahil dyan, tigtutugutan ta ka ng mag-boyfriend. Okay, congratulations! Pero bago ka magali, ano pala ang mechanics para manggana maning tablet sa ibang mga kababayan, lalo na mga estudyanteng pareho mo? Para po manggana ka mo kay tablet po, i-like lang po ang page kang Ako Bicol Partylist, tapos po mag-comment po kamo sa maski anong live video po kang Action Co Center, tapos mag-comment po kung nata po kamo yung karapat-dapat na manggana, as in mag-mention po kamo kay tulong friends nindo sa comment section po. Dayman po nindo paglingawan na i-share po yung video. Ayan, malinaw partner ang mga mechanics na binanggit niya. Salamat, as in congratulations, gamiton mo ang tablet Monica May Nabol of Dap-Dap Legazpi City. Partner, manggagana na kita, May! Manggagana na naman siya si Ana Rose Butalon Abarientos. Congratulations, Abarientos! Uyan, sa iyang mensahe. Rose Butalon Abarientos. Sige, basa. Ayan, maray na daw po sa Indugabos, lalo na po mapagpadabang si Congressman Zaldy ko. Ako po si Ana Rose Butalon Abarientos, naka-star sa Barangay San Francisco, Legazpi City. Ako po ngunyan mag-second year college na sa Daraga Community College or DCOMC. Ako po sa Ruman sa nagbabaka sakali na mapili or matabangan na maski diit pa para sa saku na pagklase. Ang sakuyang ama sa rong construction worker puon kang nag-lockdown, bira na sanas ang sakong ama makahanap kitrabaho, lalo na ngunya na inatake siya kan sa iyang ilang narayuma. Kaya nabakante po siya sa iyang trabaho. Ang ina ko housewife man, paminsan-minsan nagagibo or nagaluto man siya na pagkakakitaan para man makatabang para sa pangangaipo sa urual daw. Then para man po makakuha ako ng pang-load para sa kuyang pag-online class. And para man po sana ako man po ang sarong estudyante na matabangan ni Congressman para maski papaano, matabangan ko man po maski diit ang sakong magurang. Mabuhay po kamo asin sa indong programa, Diyos ang magbalos. Congratulations sa imo, Ana Rose Butalon Abarientos. Congratulations! Asing mo niyan, mga tugang, mapili naman kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner 1,000 pesos. May bog na garapon. May bog na garapon. Bit-bit ni Miss Shaira Alvarado, pasok! Urago ng yan. Sige. Up. Wag kang papatalo kay Miss Aika. Sige. Sige. Alright. Ayan, duwa na partner. Pasalo na. Pasalo na talaga. Nakakaulakit si Miss Aika. Duwa na partner ang sa tuyang. Pare pati ang sapatos ni Kuno. Ni
Duwanan sa tuyang malamig Ang sapatos ni Kwan, ano yan? dancers. Letter B? B as in boy. Bagong Ligaspi. B as in beautiful. O partner, duwanan pasado sa tuyang malamig dancers. Kaya mo man ito? Ha? O nina, 0951. Mapaturo ka kay Shaira? 0951. 0951. 966. Alat mo na partner. Ulit, 0951. 966. 966. 4558. 4558. Taga-Pulanggi Albay. Ayan. Mary Ann Cabrera. Sa malamig, sa malamig. Iba yun si Shaira. Wala ning tugtog ka na sa mainit. Pero ikaw mabayle. Mag-testing mo ako, partner, pag ako iinitan. Mapakompose kitang sa mainit. O yan na, partner! Naman ka na, partner. Nag-request mo si Shaira. Nag-request mo si Shaira, partner. Uy! Nagre-request si Miss Shaira. Duman ka da sa inutan. Sa taon-taon, medyo nakatuko ko dahil. Nagaparaulok ini si baby girl. O, partner. Dahil nagsimbag? Dahil. Otro. Abo manindakan malamig dancers. Muya ninda bulati dancers. Dahil pa bakunado, may Vaccine Express. Advance Merry Christmas namin sa inyo mga tugang. Ayan na na pagkahapon. Mary Ann! Yes, good afternoon po. Nag-ano ka, Mary Ann? Nag-service po. Nag-service? Ano ang pigya-service mo? Nag-home service po, manicure. Manicure! Nagma-manicure, pedicure ka. Apa. Ibig sabihin na mayroon kang may talent ka para buhayin ang mga patay na kuko. Sir, sino po sila? Mapa-service kami. Taan ko ni partner. Garadana. Ako yung kandidatong senador. Nagapod ako sa imo. Apa. Si Joshua Martinez ini, kandidatong senador. Apa. Naghahanap ako ng leader dyan sa Pulanggi. Apa. Pwede takang kung ano na leader? Pwede rin naman po. Amping ko ako kayang mga leader, mga manikurista. Taaram ko ang mga manikurista, mga lakwatsira. Home service digdi, home service duman. At apoy rakan mga lakwatsira, mga chismosa pa. Mga marites. Bako man na chismosa. Oy, Mary Ann, bako man ako kandidatong senador. Di kang naisip, ano ang inintrahan mo? Saan ka nag-comment? Sa ano po kayo ito, nakalimutan ko na. Sige, isip na muna. Four-piece po siguro yung inanuhan kong kinoment. Sa four-piece? Di ka nag-comment sa kuyan? Sa kuyang kan... Sa piece. Bako? Di ka nag-comment sa Facebook page kan, apod ka ni? Bantay Agum Partylist? Yung sa, po, siguro, ako Bicol. Bako man pala siya sa Bantay Agum Partylist. Ako Bicol Ako Bicol Partylist. Sa Action Co Center ini Mary Ann. Action Co Center kan ako Bicol Partylist. Alat mo na, Mary Ann. Sa presente ba, Mary Ann? Alat mo na. Yung kuko dyan nakapot-kapot mo, butasan mo muna, ba't maputol? Yung nga na, pagkataram ko partner, baka gunyan may kapot kang kuko, butasin na muna. Ano yan ako po dyan nagpapalinig sa imo, dahil mang kiingron. Ay, madami pong ingron. May mga dry skin. Iyo po. Magtataka, bakit alam ko yan? Oy, nag-eskwela ako kayan. Partner. Gurano man ang singil mo kada kuko. 100 po, up and down. Up and down. Susa middle, dahil kasabay susa middle. Dahil kasabay susa tahaw, ta up and down sana. Depende po, pag may tip. Uy, depende pag may tip. Gusto mo nil katiro niya? Mary Ann! Congratulations!
pa. Ang gana kanin 1,000 pesos. May regalo sa imo si Congressman Zaldy ko kan ako Bicol dahil aram niya na grabe ang mga pigpupurutol mong mga ingron. May mga ibigagabot na mga ingron. May regalo sa imo si Congressman Zaldy ko kan ako Bicol 1,000 pesos. Ibakal mo yan ibakal mo ng mertayole. Niper. Nilkater. Yan. Nabaritaan ni Congressman Zaldy ko ang nilkater mo na dyan mangurol na. Ang niper mo na mo napapatais. Salamat po. Yan, okay. Anong masasabi mo kay Congressman Zaldy ko? Maraming salamat po, Zaldy ko, sa Ako Bicol Partylist. Thank you very much po. Ayan. Ay, pwede kami magpa-service digdi sa studio? Magdayo ka digdi, magputol ka ki mga kuko. Anong, pero matip ka. Oo. Matip ka. Dari gusto mo sa tao, partner. Matip si partner. Gusto niya itong sa middle. Del Katiron. Oy, thank you very much, Mary Ann Cabrera. Congratulations. May tatawag sa'yo. May maapod sa'yo mo na stop ka na Action Call Center kung paano mo makuha ang ginanahan mo na 1,000. Okay. Apa. Sige, pagpatuloy mo ang iyong ni Nilkater. Yan, nilkatira na yan. Gabutan na yan mga ingron. Tabason mo na ang mga dry skin. Okay, oy. Malala ako sa ganyan. Hindi niya akalain, Hindi niya akalain. Akala mo mga kukulangan masasagap mo ngayon. Pwede may makaulay iyan na customer mo? Pwede makausap ang customer? Pwede may makastoryan ang customer mo? Ayun po, sige po. Pwede po makausap ang Dali, itaw mo. Hello? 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 Ay, anong pangalan mo po? Hello, Geraldine Moreno po. Oy, Geraldine! Ano mo si Isko Moreno? Uncle ko niya po, uncle. Uncle niya! Uncle, oy, Oy, Geraldine! totoo ba, Geraldine, na ang ginagamit ni Mary Ann Cabrera na paglinis ng kuko ay chinso? Ay, hindi naman po. Yung natural lang. Hindi man chinso ang ginagamit niya sa pagputol ng kuko? Perno. Hindi naman po. Nanay Geraldine! Sabi ni Mary Ann, dakulong ka daang ingron. Dakulong ka daang ingron. Opo, dami na. Sambo na kasi nagkasakit ako, ma'am. An ko mo damay mga baybay, pwede ng sarong dump truck. Opo nga, sir. May mga gadan ka na daang kuko. Sir, pwede din nag-apply ako? Anong gusto mo? Naghahanap kami ng dancer. Yung magla-live show, mga alas 12 ng ating gabi. Bawalin na yan. May COVID. Gusto mo? Gusto mo yan? May COVID, ma'am. May COVID. May COVID. Ikaw, managaanap kang trabaho, pigatawan kang trabaho, tapos mapiliun ka. May COVID. Oy, Geraldine! Geraldine, tawan mo kitip si Mary Ann ataan sa imong kukuralapa na. Geraldine, anong masasabi mo kay Pido? Pido? Sino yan po? Bakong ikaan kang kuha ni Pido? Si Shermana. Geraldine! Apo tong takanan ko niyan, piraan Ano ang sailing mo? Piraan itatawag mo. Geraldine! Ano sailing mo? Manggana ka daw kay Pido? Iyo. Palaman, partner! Ano ang lamang mo kay Pido? Geraldine! Ano ang lamang mo kay Pido? Ano ang lamang mo? 100%. 100% dalapang ko na, mo. may tanong ako. Geraldine, nataday na resolbiran ni Ago mo ang problema sa tubig. Yung ano yan na Yun na, partner. Okay na. Tapos gusto mo pa magano? Dahil mo nga na-resolveran ang problema sa tubig. Okay na. Geraldine. Pero ang itatao mong tip kay Mary Ann. Ano? Saguton mo, ma'am. 500. 500? Sige, itaw mo ha. Itaw mo ha. Sige. Tayo lang ako sa'yo, makubra ako 500 tip. Makubra. Di daw ka na kayo ni Pido, tas si Pido, pigtataw, 1,000 mo na 3 mil. Sige na, buhian mo na ikatal. Salamat! Salamat namin, Geraldine, asin Mary Ann. Thank you.
Kung saan kita nakamot, partner. Imagine Pero, mo. kumbinsido si Geraldine na dahil naresolbiran ni Agum niya so problema sa tubig. Correct. Pero partner, 100% daw. Ang mga tugang, nagkaigo kita ng kaugman, partner. Anyway, mga tugang tabi, mga kaaksyon. So mga gusto man tabi, manggana arog kay Mary Ann Cabrera, kan pulang gialbay. I-like lang tabi yan sa muyang official Facebook page. Mag-comment ka mo kung natakinakaipuan indong manggana, ibugtakan sa indong telephone number, asin magtag ning FB friends. The more, the better. Oy, so may mga problema dyan, nalilibog sa problema legal, arog kan mga redemption, saka mga preemption. Yan. Ayun kung ano-ano pa na mga mana sa daga o kung ano-ano pa na mga problemang legal. Magdigdi lang po kamo sa Action Co Center. May abogado po kami. Attorney Ramiro Bures, Attorney Jill Bungalon para magtaunin legal advice endo. Libre po yan. Ayan. Sa mas pinahiwas na pagtabang kan Action Co Center dahil ang kamautan ni Congressman Saldi ko masirbihan kamong mga kababayan tang Bicolano. Sa tabang legal, tabang ora mismo. Ayan, kabali dyan mga ka-action partner. So mga naghahagad ning sustento sa indang mga agom Yan. na pinabayaan sa indang mga aki. Yan. Kabali tabi iyan. Sa mga masudal daw partner, Arog tutukaron tayan. arog kan mga gibo-gibo ni Hipolito. Yan! Kaya yan partner, kabali yan sa mga tutukaron to sa mga masunod na aldaw. Okay. Okay, inabot na kita partner kan sa tuyang oras ng aning kitang paramihan tras na magpaaram. Mga ka-aksyon, maraming salamat kami ang sa inyong nakairiba. Dahil iba, Remy Araneta Mindones and Ma Salvador kan Bicolanja. Mr. Siram, Joshua Martinez, salamat kan sa idong pagantabay. Mapasatuyang Siram, mabuhay! Maray na pagkahapon, Nasin! Salamat! Entertainment.